Ассаламу алейкум, юйюгюзге да игилик, багъалы жолдашла. Бюгюннгю бериуюбюзню ма былайда Акъ-Суу элде башлайбыз. Акъ-Суу элде бу арт кезиуде социальный, жамауат магъанасы болгъан уллу иш этилиннген, не дегенде, ол да сабий сад ишленнген. Къысха заманчыкъны ичинде. Дагъыда бир энчи оюм барды. Жамауат магъанасы болгъан ишлени юсюнден айта келгенде, былайда, Акъ-Суу элде, сёз ючюннге, уллу культура мекям керекди. Эл ёсе баргъаны себепли, излемле да ёсе барадыла. Андан сора спорт комплекс, бюгюнлюкде анга бютеу къралда да уллу эс бурулады. Нек дегенде, жамауат саулукълу болургъа керекди. Саулукълу болур ючюннге жамауат, алагъа онгла керекдиле. Ол себепден бу жамауат эркин хайырланырча, сора спортну энчиликлерине да эс бурурча ол болургъа керекди. Бюгюн а, башында айтханыбызча, ма былайда сабий садда иш къалай къуралып барады, не зат этилгенди, аны юсюнден айтырыкъбыз. Уллу къыйын салып, тынгылы иш этилгенди былайда, тамамланнганды, хайырланыргъа берилгенди. Бютеу да жамауатны, элни къууандыргъан аллай бир шартды. Былайгъа кёл салып кюрешгенле да сау болсунла. Сора ишни тынгылы этген адамла, ала барысы да жамауатны кёз аллында турлукъдула, ыразылыгъын табарыкъдыла деп мен алай сунама. Бюгюн а иш къалай башланнганыны юсюнден айтырыкъбыз. Былайда сабий садны таматасы Ахаланы Рамазанны къызы Рамелла бла. Иш къолай болсун, Рамелла. Къолайлы болугъуз, жууукъ болугъуз. Алгъышлайма ма былайда ишни башлагъаныгъыз бла да. Жангы болса да, жангы да ол хайырланылгъандан кёпге къалмайды, аны жетишмеген жерчиги да бола болур. Сиз кюнден кюннге ишигизни жангыдан къураулу эте барасыз. Къалай башлагъансыз ишни? Бек ариу садик берилгенди бизге. Къурулушчула эталгъанларын, кючлерин аямагъанча алай ариу ишлегендиле. Алай болгъанлыкъгъа, ишлей баргъан заманда гитче жумушчукълагъа тюбейбиз, этилир керекли жумушла кёп къалгъанды. Къош да бара-бара тюзеледи дегенча, биз да, Аллах айтса, ишибизни тынгылы этербиз, хар нени тюз жолгъа салырбыз. Ата-ана болушлукъсуз биз да озалмайбыз, аланы болушлукъларын излейбиз. Ала да биз айтханнга угъай демегенлей, болушлукъ бере, аз-аз группаланы келишдире, жумушубузну эте барабыз. Группала дегенлей, кереги чакълы бир сабий бармыды? Сора алагъа жетишген жерлер, класслары, сора башха тюрлю кереклери да бармыды? Жетишемиди? Хар не тамаммыды? Бюгюнлюкде бизни садик 140 сабийге буюрулгъанды. Бюгюнлюкде бизде 80 сабий барды. Ол сабийчикле 2 сентябрде келип, биз алагъа байрам халда артистлени чакъырып, ичине киргизтип, андан ары ишибизни алай бардыргъанбыз. 80 сабий азды. Болса да, бюгюнлюкде ишибизни тынгылы этерге кюрешебиз. Сабийге ариу къараргъа кюрешебиз. Ашын, сууун тынгылы этерге кюрешебиз. Бизни ишлегенибизни кёрюп, бек акъылым алайды, ата-ана бир-бирден, бирден бирге айта, сабийле кёп болурла, Аллах айтса. Садик тынгылы чыкъды, ариуду, эл да ёседи, Аллах айтса, садикни да толтурабыз. Андан ары да ишибизни тынгылы бардырыргъа акъылыбыз алайды. Ненча къауум бардыла, группала? Бюгюнлюкде юч къауумду. болургъа уа жети керекди. Энди ол сабийлени хар такъыйкъадан аланы юслерине болуп тургъан ишчиле бардыла да, аны айта келесе сен. Ненча бардыла ала кеслери да, сора жетишемилле, усталыкълары да къаллайды, билимлери да къалайды? Сабийле бла ишлерик воспитательлени да, аланы болушлукъчуларын да тинтип, сайлап, билимлерине да къарап, сыпатларына да къарап, сюйюп, кесибиз тинтип алай алгъанбыз. Бюгюн юч группагъа алты воспитатель болады, и юч да анга, алагъа болушлукъчу болады. Ала барысы да кеслери сабий ёсдюрген тиширыуладыла. Сабийлеге сюйюп къарайла, уллу эс бурадыла, бек уллу, уллу жумуш этедиле. Сюйюп къарайла ашларына, сууларына да, хар кюнден бир поделка да этедиле. Бир ариу затчыкъны салабыз. Ма бусагъатда кюз арты кёрмюч муну аллында ыйыкъда тургъанды, бюгюн бютеу жыйып кетергенбиз. Бу ыйыкъны ахырында кюз арты байрам деп, аллай бир байрамчыкъ этерикбиз сабийле бла. Сора Мёчюланы Кязимни 160 жыллыгъына жоралап, сабийчикле бла назмуларын да юйренебиз. Сёз къууат элтмез, иги сёз отда да кюймез, иги сёз багъа жетмез. Адам келе къалыгъыз, сёзюмю эсге алыгъыз, адамды бизни атабыз. Къол чыргъармачылыкъларын да кёргюзтюрге деп акъылыбыз алайды. Кеслерини къоллары бла этген сабийле. Кеслерини къоллары бла этген, ата-ана да болушхан, аллай бир конкурсчукъ этип, аны да биягъы кёрмюч этип, бери коридорда ётдюрюкбюз аны. Биягъы ата-ана кёрюрча, бизни ишлегенибизни да эслерча, сабийлерини этген жумушларына да къууана билирча, аны ачыкъларыкъбыз. Эрттенликде ишни сабийлени бери къолугъузгъа алып алай башлайсыз. Не заманда? Сора анга кёре ишни къалай къурап ётдюресиз? Не заманнга дери барады ишигиз? Бизни ишибиз 7-де, сагъат 7-де эрттенликде башланады. Сора сагъат 7-де ингирликде бошагъан этебиз. Кечирек къалгъан кечирек алады, эрттерек сюйген эрттерекчик да алады. 7 сагъат 15 минутда биринчи сабий келеди да, ол ана, атасы, анасы къайгъырмазча, хар ким жеринде алып сабийни къарайдыла. Къызла бек иги къарайла, жарсымазча ата-ана алай болады. Кесими жюрек излемим бла сабий садха ишлерге андан келгенме. Кертисин айтханда, ишлейме деп да айтырча тюйюлдю, къууанчым кёпдю бу сабийле бла ишлегенде. Акъ-Суу эл таулу эллени уллу эллеринден бириди. Уллу жарсыуу уа миллетни, мен ангылагъаннга кёре, сабийле тилде сёлешмегенлери. Манга бери бизге келген сабийле, орус сабийле барла, къабартылы сабийле барла, ас тилли да барла. Биз хар бирине да атасы, анасы тилни билсинле деп келтиребиз деселе, биз анга бек къууанабыз. Оруслу сабийчикни атасына, ата-анасына да биз тилибизде сёлеширикбиз, ыразымысыз десек да, ала да хау деселе, биз анга да бек къууанабыз. 2 жылчыкълары толмагъан бар, толгъан бар, ала биринчи юйлеринден чыкъгъандан сора дуния бла шагъырейиклери бизде башланады. Аны ючюннге биз тилде сёлешдирсек, хар затны кеслерини тиллеринде ангыласала, бек сюебиз. Ол жумушну бардырыргъа да дейбиз. Ма кёресиз, сабий садны уа хар заты иги, тап, иш тап къуралгъаннга сунабыз. Энтта да мындан ары да кюнден кюннге хар затыбыз да игиге барлыгъына ийнанабыз. Атасы, анасы ишге баргъан заманда сабийлерин, ким эрттерек, ким кечирек, сабийлерин бизге, къолубузгъа берип кетгенден башлап, биз алагъа жууаплыбыз. Биз ол затны ангылап, азыгъын берип, жукълар заманында жукълатып, ойнар заманында ойнатып, не режим бла не бериле эсе, биз аланы барысын да тамам этерге бек излейбиз, этебиз деп да ийнанабыз. Ата-ана ыразыдыла. Биз да къолубуздан келгенча хунерибизни аямай кюрешебиз. Юйюрсюналмай къалгъан болса, неда, сёз ючюннге, барды да, усу тутхан кезиу деп, адамны аллай бир кезиую да болады. Сора къаллай мадарла къурайсыз анга? Ала бла былайда ишигизни бардырыргъа, кезиуню ётдюрюрге. Алайсыз да болмайды. Энди тюз келгенлей, барысы да къууанып, ойнап, ашап, кюлюп башлайла десем, ол керти боллукъ тюйюлдю. Хар сабий башха тюрлю юйреннгенди бизде. Энди бу 2 айны ичинде бирле ол сагъат окъуна тюннеги кюнюн эсине тюшюрсе, бюгюн къууанып, кирип келгени да болады. Экинчи сабий анасыны ызындан. Бирде уа сабий анасы ары бурулгъанлай тохтагъаны. Хар сабий хар тюрлюдю. Эки бирча сабий болмайды. Режим дня деп барды. Хар такъыйкъасы жазылыпды. Хар жумушу заманында этилирча, анга къарайбыз, эс бёлебиз. Ашы-сууу, тышына чыгъып айланнган заманчыгъы. Хауагъа чыгъаргъан. Хау, тышына чыгъып, хауада ойнагъанмы этедиле, назмучукъму юйренедиле. Хар не да заманына кёре этиледи. Ашха да, суугъа да, жукълар заманчыкълары да, аланы хар бири такъыйкъасына кёре этиледи. Ашхы не зат бересиз? Жарашдырылгъан менюгъа кёре 10 кюннге деп алай жарашдырылады да, ол сабийле сюйюп ашайдыла, берилген ашны татыуун ангылап, багъасын чыгъарадыла. Ашны сюйюп ашагъанла да бардыла, ашха уллу кёллю болгъанла да бардыла. Биринчи заманда керти да ашаргъа унамагъан сабийле бар эдиле. Бар эдиле сабийле, мени анам быллай этмейди деген сабийле да болуй эдиле. Бюгюнлюкде уа барысы да ашайдыла. Жангыз да ала сюймеген тушёные овощи да. Ну, ол а ма бу сейирлик китапха кёре биз аны ашатыргъа керекбиз. Ма бу, была столдан кетмеген аллай китаплалла. Бу ашха-суугъа къарагъан китабыбызды, бу а СанПиНди. Сабийлеге буюрулгъан мардала мындалла. Хау, былагъа кёре уа биз ол тушёные овощини этмей къояр амалыбыз жокъду. Ну, сюйюп а ашамайдыла. Къалгъан ашны сюелле, аны уа артыкъ да сюймейле. Ну, анга да тюзелирле. Тюзелирле, Аллах айтса. Ма бу кухняны ичинде бизни хар затыбыз да бек игиди. Ма былайда бу бульон къайнатхан, компот къайнатхан, былайда печкала, башлары плитала, тюплери жаровняла. Бек къолубузгъа адырларыбыз, хар затыбыз да барды. Бек кёпдю, эркинди. Ма бу холодильникде жау турады, сют турады, кефир тутабыз. Хар кюнден бир зат сакъламайбыз. Хар кюнден заведующийибиз хар затны мардасы бла келтиреди. Мында цехлерибиз, хар зат тургъан цехлерибиз. Этни цехи, картох артхан цехибиз, холодильный камераларыбыз, этге, чабакъгъа, тауукъгъа, неме, кёгетлеге, овощланыкъы да алайдады. Хар затны кесини цехи барды, эркинди, сууу, хар заты да къолубузну тюбюндеди. Бир затдан бир жарсыгъаныбыз жокъду. Сабийлеге къаллай аш-суу этесиз? Эрттенликден башлап. Эрттенликде сабийлеге каша, кашаларыбыз бек кёп тюрлюле барадыла. Манный суфле, каша турист, перловый, овсяный кашала хар тюрлю. Жаугюржюн, чай, какао. Второй завтрак деп да кёп садикледе, шахарда да жокъду, но бизни элде аны заведующийибиз къурагъанды, бек иги этгеннге санайбыз биз. Печенье, конфет, алма, ол второй завтрак барады. Андан сора тюш азыкъда первыйлери шорпала бек кёп тюрлюле: горох, рассольник, борщ, хар тюрлю шорпала этебиз, бир кюн бир, бир кюн бир. Второй азыкъла, анга кёре гарнири и жанына котлет рыбный, неме, гуляш. Андан сора полдник, полдникде уа онда да бек тюрлю-тюрлю затланы этебиз. Сырникле болалла, рогаликле болалла, булкала этебиз, гречка, молочный, хар затны да беребиз, кефир, хар заманда да. Муну ишлегенле бек сау болсунла бизге, элибизге. Бек иги садик ишлеп бергендиле. Заведующийибиз да бек игиди. Хар затны этеди, элине жарсыйды. Хар затны да къолубуздан келгенча биз да ишлейбиз. Солугъан кезиулер, жукълатхан кезиулер. Къыйын юйреннгенбиз жукъларгъа. Особенно ол бек гитчечикле, 2 жыллыкъ сабийлерибиз. Жукъугъа жетгинчиге дери ойнагъан да этедиле, ашагъан да этедиле. Тюз да жукълар заман келип, тешинип, жукъларгъа кирип башлагъан заманда жиляу, сыйыт башланады, жукъларгъа сюймейдиле. Ну, бюгюнлюкге экинчи айыбыз бошала турады да, юйреннгендиле, тынччыкъ, пыстырчыкъларын шиндик сыртчыкълагъа салып, жерчиклерине алай баралла. Алай бла тюш азыкъгъа жетелле? Эм алгъа тюш азыкъ болады. Артда тынчаядыла, жукълайдыла. Артда къобуп бир кесек такъыйкъадан полдник болады, аш ашалады. Былай женгил аш болады ол, ашалады. Не зат бериучюсюз? Ол полдникни бютюн бек сюедиле, пирожокла да беребиз. Сабий сюйген, ол женгил затчыкъла. Хау, женгил затчыкъладыла. Алма, печенье зат да болады. Кашала да болалла. Сют шорпачыкъ да болады. Бек да сюйгенлери какао. Какаону бек сюедиле. Кефирчик. Хар тюрлю зат да беребиз. Андан ары уа ойнатхан да этелле, окъутхан да этедиле. Окъутхан бек биринчиден, биринчи бёлюмде болады ол. Аны да кесини заманы болады. Ненча жылчыкълары болады аланы? Ол биринчи. Биринчи бёлюмюбюзде 2 жылдан 3 жылгъа дериле сабийчикле. Аланы окъуу мардалары да гитчерекди. Жыл санларына кёре окъугъан. Кёбюсюнде алада оюн халда ёте болур ол. Оюн халда ёте. Барысында да алайды, оюн халда ётеди. Биринчи бёлюмю кюнню окъуу халда ётеди, ётдюребиз, окъутабыз. Бир дерсни узунлугъу, бек узуну, 20 болады. А гитчечикледе уа 10 минутлукъла, 15 минутлукълалла. Эришиулюк бармы сабийлени арасында? Ой, ойнаргъа чыгъарсала, ортагъа бир оюнну атсала, эришмей а, эришген да этедиле, бир-бирин да нетелле, хау, сюедиле. Жумуш этген заманларында окъун бир-бирини жумушчукъларына къарап, аны къалай, меники былай деп, барды, болмай а. Ингир уахтыда биягъы эшикге чыгъабыз. Эшикде бир кесек айланылады. Эшикге дери аланы кеслерини эркин кезиу деп болады да, ол эркин кезиуде тепсетген да этедиле, ойнатхан да этедиле. Сора, Аслан, Нальчикде садикле кёпдюле. Сабийлени жюрютюр жер да кёпдю. Бизни программабыз орус тилде болгъанлыкъгъа, биз мында кесибизни, ма ол эркин кезиулеринде кесибизни макъамланы да салабыз, кесибизни назмуларыбызны да окъутабыз. Аны бла ата-ана келиучю кезиуге жетебиз. Битеу да барыбызны да жюрегибизни да къыйнап, жарсытып, аурутуп тургъан бир соруу барды. Тау тил унутулуп барады. Тау тилде сюйгенлерича сёлешмейле сабийле, анга эс бурмайдыла деп, уллайгъан адамларыбыз тергегенлей, айтханлай туралла. Хар бирини да кемчилиги болур ол. Ата-анадан башлап, сабий сад, андан сора школ, андан сора уа бийик билим алама деген, усталыкъ алама деген жерле. Ала барысы да байламлы болурла. Бир адамны терслиги болмаз ол. Баям, мени оюмума кёре алайды. Къаллай эс бурасыз анга? Жарсыугъа, керти окъунча да, тилибиз ариу тилди. Алай болгъанлыкъгъа сабийлерибиз неге эсе да сюймейле сёлеширге. Энди ата-ана, сёз ючюн, сен, сабий садда терсликди дейсиз да. Биз экинчи ай ишлейбиз. Аны ючюннге элтейим, сабийле бла сёлешдирейим. Барды ата-анада да терслик. Биз бюгюнлюкде Мёчюланы Кязимге жораланнган байрамчыкъ этерге деп, сабийле бла назмула юйрене турабыз. Ол назмуланы окъутуп, алагъа да тынгылап, ол бошдан этилмейди, Аслан. Эшитирге юйренсинле, айтыргъа юйренсинле, къулагъы да, ауузчугъу да юйренчек болсун дегенликден этиледи ол. Сора ол сабийлени солугъан заманчыкълары болады да, ол заманда биз кесибизни макъамларыбызны салыргъа да кюрешебиз. Кесибизча тепсетирге да кюрешебиз, хау. Бютюн да тепсерге бек сюелле сабийчикле. Орус тилде къаллай сюйсенг, аллай жырны тапхан тынчды. Кесибизде уа къыйыныракъды, керти айтханда, тауча, манга керекча макъамны да, жырны да тапхан къыйыныракъчыкъды. Алай болгъанлыкъгъа, табалгъаныбызча, интернетге орус тилде не затын да салдынг, чыкъды. Таучаны уа алай тынч да тюйюлдю, къыйыныракъды, болса да этерге кюрешебиз. Хар затха да эс бурургъа кюрешебиз. Ишлеген къызларыбыз кесибизни къызлалла, таулу къызладыла. Ала барысы да бир бош заманчыкъларында тауча да сёлешелле, сёлешмей а. Гитче сабийчик аллынга келип, бер десе, берирге да керекди. Сора кесингча ана тилингде сёлешип, аны ангылатып, сабийни кесинге жууукълашдырыргъа керекди. Аны себепли биз ол жумушлагъа эс бурабыз. Окъургъа да кюрешебиз сабийлеге назмуланы. Бир мында кесибизде метод кабинетде кесибизни поэтлени китапларын жыйып, аланы чыгъармачылыкъларына эс бурургъа сюебиз. Бюгюнлюкде тилегенбиз кёп адамдан да, китапларыгъызны онгугъуз бар эсе, беригиз. Кязимникин да, Къайсынныкъын да, хар бирин да салып, ариу стеллаж да этебиз. Тизмеге да салабыз, сабийлени да юйретебиз, Аллах айтса. Сабийлерибиз барысы да сейирликдиле, ариудула, игидиле. Энди сабийлеге уллу эс бургъанынг, Рамилла, кёрюнюп турады. Сора сабийле да санга энчи кёзден къарагъанлары да кёрюнеди. Не бла дегенде, ма былайда гюлчюклени жыйып келип, къолунга берип турадыла да. Баям, адамны насыбы ол болур ишде, этген ишинде энчилиги болса, къууанырча болса, кёл салып ишлегени кёрюне болур аны бла. Тюз алай болурма деп да билмейме, алай, билемисе, ма быллай гитче затчыкъладанды да къууанч. Ма тышына, анга да юйренирге керекди да, тышына чыкъгъан заманда муну чапдырып келгенди да, къызчыкъ муну бергенди. Хау, жюрегим къууанады. Муну атып къояргъа да жарарыкъ тюйдю. Энди шону жумушун этип, суучукъгъа салмай турама. Ансы хар гитче затчыкъгъа къууанабыз да. Ол сабий эшикден кирген заманынгда чабып келип къучакълагъан сабийчикле барла. Ол сабийни къучакъламай къалай къоярыкъса? Аны къучакълагъан да этесе. Хар бирин сюебиз. Хар бири да ариудула. Хар бирине да къарайбыз. Ма быллай аламат кезиучюкледен къуралады жашау. Биз бу сабий садны ачып ишлеп башлагъан заманыбызда бизге кёп тюрлю къуллукъчу да келгенди. Республиканы таматасы келгенди, Казбек Валерьевич, шахарны таматасы келгенди, Ахухов Таймураз Борисович. Аланы бизге келгенлери бизни кёллендирген этгенди. Бизни энди борчубузду мындан арысында ишибизни тынгылы бардырыргъа, сабий садны атын айтдыртыргъа, энди бизни башха тюрлю онгубуз къалмайды. Къаты ишлерге кюреширикбиз. Бизде мында бу сабий садда къуру къабыргъалары ариу этилип тюйюл эди. Столу, шиндиги да, терезеси, полу да, хар заты да тынгылычыкъ, тапчыкъды. Ма бу омакъ аппаратла, ма бу дезинфицировать этеди жастыкъчыкъланы, тёшеклени, хар айдын болады, 2-3 айдамы дезинфицировать этебиз анда. Бу стиральный машинкала уа бек аламат затлалла, алайда котёл, сабий ауругъанмы этеди, не этеди, дезинфекция этерге, ары салып къайнатыргъа онг барды, быстырланы, постельный бельёну, хау. Ол жанында отоуда да бир бек сейирлик аппаратларыбыз бардыла. Бу уа ити ургъан станогубуз, бек иги затды. Бек уллу градусу барды. Ити урсанг, бир микроб да, бир зат да къаллыкъ тюйюлдю. Бек иги затха санайма мен муну. Былайда ити ургъандан сора, ма бери жыябыз постельлерибизни да, бек ариу постельлерибиз да барды. Алай болгъанлыкъгъа, биршер керекли жумушубуз къала эди да. Ата-ана да болушадыла. Бюгюнлюкде группалагъа бёлюмлерибизде жан жаулукъ турургъа шкафчыкъла керекдиле. Доктор ойнаргъа аллай бир бёлюмчюк болургъа керекди да, аланы эте туралла шёндю ата-ана, аланы къошумчулукълары олду. Тюкенчиле болургъа керекдиле, устазла болургъа керекдиле сабийле. Ала битеу оюн халда Бюгюнлюкден окъуна да хазырланадыла. Ала битеу оюн халда ётерге керекди да, ата-ана боюнларына борчха алып, аланы ата-ана эте турады. Аллай жерчикле къурай туралла да. Хау, жерчикле къурай турадыла. Сиз орамдан кирген заманда эслеген болурсуз, тюз кирген жерде вахтёр олтурады. Аны столу, стол ресепшн, элчи жашла къошумчулукъ этип, аланы хайырлары бла алай ишлегенбиз. Эртден, ингир келген ата-ана да санга тюбемей, жолукъмай къалмайдыла. Къалай башланады кюнюгюз? Къалай бошайсыз, ашырасыз былайда ишчилени да, не? Эрттенликде сагъат 7-ге былайгъа келебиз. Сабийчиклени аталары, аналары келтирелле бери. Алларына чыгъайбыз, тюбейбиз. Башха заманда башха жумуш бла келген адам да болады. Аны да тамата бла тюбетебиз. Ауруп келмей къалгъан болса, жарсыйбыз. Ишибиз учхара болмазча, Мен хар амалны да этерге кюрешеме. Мындан ары да этилир жумушубуз кёпдю. Сёз ючюн, бир кесек жел айланады да, анга туячыкъла салыргъа акъылыбыз алайды. Анда былайда хоншулукъда декоративные культуры барды да, ала да болушурла деп акъылыма келеди. Тилерикбиз, болушлукъ берирлерин излерикбиз. Элчи жашлагъа да билдиргенбиз. Шёндю Акъ-Сууда туяла бла кюрешмеген адам да жокъду. Бир ариу терекчиги бар эсе, мени акъылым къалайды, билемисе, бир акциячыкъ этип, сора ол сабий, ма бу мени терегимди деп, хар кюнден бир шиша суучукъ бла чыгъып, анга бир суучукъ къуюп, ол терек ёссе, бир уллу киши болуп, сабийчигин алып келген заманда, ма бу мени терегимди десе, къалай хычыуун кёрюнюр аны сабийине да, кесине да. Ма алай гитче жумушчукъла аллай этерге деп турабыз. Бизни сабий садда аз болса да оруслу сабийчикле да бардыла, къабартылы сабийле да бардыла. Бютюн да оруслу сабийчиклени аталары, аналары бек уллу болушлукъ берирге кюрешедиле. Бек къаты къарайдыла. Хар кюнден келип, мунуму этейик, былаймы этейик деп. Былайда Аслан, къуру оруслу сабийлени атасына, анасына угъай, битеу ата-анагъа да, сора ол элде болушхан жашлагъа да, ол биргеме ишлеген къызлагъа да уллу ыспас этерге сюеме, ыразылыгъымы билдирирге сюеме. Кухнядамы ишлейдиле, аш-сууму этедиле, тынгылы этерге кюрешелле. Юйден бир затчыкъ келтирип, бир затчыкъ къошаргъа сюйюп, тынгылы болса сюелле ишлери. Воспитательле да алай. Ма былайда психологнуму айтайым, кладовщикними айтайым, бири къалмайын кесини къошунчулугъу бла да. Кими цветок келтиреди, кими чыракъ келтиреди, кими къалам келтиреди. Биргеме ишлеген къызла да, ата-анала да, элчи жашла да сау болсунла. Бизге болушханлары ючюн сау болсунла. Рамилла, энтта да алгъышлайма, ма былайда сабий садны иши башланнганды, аны бла сабийлени да жыйышдыргъансыз, ишни башлагъансыз. Ол бек башыды. Мен ийнанама, ышанама, былайда юйреннген сабийле миллетибизде да, республикабызда, баям, къыралыбызда да атлары айтылгъан тынгылы адамла болурла, билимли адамла. Бет жарыкълы ишлегиз ма былайда. Бютеу барыгъыз да.